सो है गाइस, टुडे आई एम ओपनिंग माई पार्सल फ्रॉम मीशो एंड इसमें मैंने मंगवाई थी एक मिनी स्कर्ट। एंड गाइस मेरी वॉइस को इग्नोर करना बिकॉज मेरा गला 2-3 दिन से ठीक नहीं है। यहाँ पे पार्सल ओपन नहीं हो रहा था तो मैंने नाइफ लिया। एंड गाइस प्लीज़ मेरे रूम के मैस को इग्नोर करना। Guys, I got this skirt at just 178 rupees and trust me, according to quality and price, it's worth it because 178 में और क्या ही आएगा यार। आप खुद देख सकते हैं कितनी cute skirt है। If you also want to get the link of this skirt, tell me in the comment section, I will share it. And if you like my video, don't forget to share, subscribe, like and comment on my channel. Till then, bye bye.